I'm Kylan. I'm Chloe. This is the Kiddo Show. Hola, my name is Chloe. Mi nombre es Kylan. They're gonna teach you Spanish. No. I'm so excited! In Spanish, hola means hello. Karen, can you say hola? Hi, hola. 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 Muy bien means very good. Muy bien. ¿Cómo estás means how are you? ¿Cómo estás? If you want to say please, you say por favor. Por favor. Just say por favor. Por favor. That sounds great. In Spanish, no. That is no. That's English. It's the same, but you do a no, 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 no. In Spanish, we say gracias to say thank you. Hola. Muy bien. Gracias. Ciao, goodbye. Tuta, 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 ti. Tabi, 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 tabi.